jnopbetik te sk'op te Kajwaltike. Señor, bendito Dios, te damos las gracias, Padre, en este día, Señor, jokol awal yu'un te el tiempo que la pasotikon permitir ta xnopajotikon xan talel, Kajwal, ta banti atojol, ta banti asit, ta banti te na awu'une, ch'ul Dios, Kajwal, ja' sk'ajk'alel ku'unkotik, ch'ul Dios, que ya jle'atikon, que ya ka'iytikon te ak'ope, pero ya jk'antikon xan, ch'ul Dios, que ja'ukat yak ak'oponotikon, Kajwal. Ja'ukat ya xk'opojat ta koliltikon. Ja'ukat ya xp'ijubteswanat, ya xnopteswanat ta banti koliltikon, ch'ul Dios. Ya jk'ambat ta skuenta sbiil te Kajwal Jesucristo, te ja'uk yak awak' talel te p'ijilal awu'un, ch'ul Dios, te chapal awu'un ta jaytul te mach'a ya sk'an te p'ijilal, jich te bit'il ya awal ta banti ak'op, Kajwal. Ya jk'antik te p'ijilal, Kajwal, ja'uk te banti ya xtal ta toyole, Kajwal. Ja'nix jich ya jk'antik xan ta skuxlejal te abat awu'un, Kajwal. Ta banti ay ba ay, Kajwal, ja'at me xawil, ja'at me xakanantay, ja'at me xajokin, Kajwal. Jich te bit'il lek la awik' bael ta banti bajt, ja'nix jich lek me xawik' talel, Kajwal, ta banti asujt talel ta banti koliltikone, ch'ul Dios. K'ambat xan en el nombre de Cristo te lo pedimos, te damos gracias, Señor. Amén y amén, Señor. Y Dios me ya'bot bendición, kermanotak. Li' ayotik yan vuelta. Pueden tomar sus lugares, hermano. Ayotik yan vuelta ta banti servicio ku'untik, te ja' servicio yu'un te tseltal, y ayotik en el primer servicio, lek te la awa'iy fuerza, y que ja' sk'uxul yo'tan Kajwaltik te julatal y julotik ta lok'el ja' k'ajk'al ini, y ya xjajch kilbetik te sk'op te Kajwaltik, y ya xjajch kiltik ta banti Bibliatik, teme kich'o tal te Bibliatike, y lek teme ya jokinonik bael, te ma'uke, pues ya kiltik ba ta pajal te bin ya yalbotik te ban sjun te Kajwaltik, ya kiltik ta banti sjun. Bueno, ya xjajch kil ta banti sjun Efesios, ta banti capítulo 5, ya kil bael ta banti versículo 15. Ya xjajch kil bael ta banti sjun Efesios, capítulo 5, ta versículo 15. Y jich ya yalbotik te sk'op Kajwaltik, yo creo que bayel vuelta, bayel tiempo yakix jcholbeltik talel yu'un te recompensa. Ayotik, creo que k'alal jajch talel te ja'bil yak jcholbeltik talel yu'un te recompensa, te ja'bil yu'un te la recompensa, que ja' ja'bil yu'un te majtantesele. Pero ya jk'an kil hoy sok ta wolilik sok ja'ex te mach'a a te ya yak' la recompensa. Te ta kaxlan k'op ja' te ya kaltik a del recompensador. Ya jich bit'il ya yal ta banti sjun Hebreos que ya yal que Dios ja' la jun Dios que ya spas recompensar, galardonador, que te mach'a la ya xle'ot yu'une. Bueno, pero ya kil en Efesios, la kal ya jts'in to nax en Efesios ta banti capítulo 5, ya kiltik en el versículo 15 que ya yal, y ya xjajch yal: Por tanto, tened cuidado cómo andáis. Bueno, ya xjajch kil lo que bin ya yal la Biblia, k'alal ya yal: tened cuidado. Y esta palabra ya xcha' kiltik en Segunda de Juan 1:8, que ya xcha' yal: tened cuidado. Bueno, k'alal ya kiltik te sk'op Kajwaltik, ya xkal kiltik ya'el te Bibliatike, te ta Biblia ta yilel bayel vuelta te Kajwaltik Jesucristo la yal jilel: tsajtaya me abaik, xawil me abaik. Bayel vuelta la yal jilel te Kajwaltik Jesucristo. Bayel vuelta te Kajwaltik Jesucristo la yal: xatsajtay me abaik y cuídense, y xawil me abaik, te xchi te Kajwaltik Jesucristo. Bayel vuelta k'alal la xjajch pastik y te xkal kiltik te Bibliatike, bayel versículo ka jtatik. Uno de ellos ya kiltik que ya yal: xawil, bueno, ya yal: xawil me abaik, kermanotak. Tened cuidado, que ya jich bit'il ya yal, bueno, en Segunda de Juan 1:8 ya yal: tened cuidado para que no perdáis lo que hemos logrado, sino que recibáis abundante recompensa. Ya yal: xatsajtay me abaik. Y lo que bin ya yal en Segunda de Juan, ja' que ya yal: Xatsajtay me aba, xawil me abaik, ma me jak' teme ma xata ta recompensaike. Ese es un año jich bit'il yak jajch kaltikix tale, ya yal sch'ixil te uetik te jayeb ix tiempo te yak te k'axem ix tal te k'ajk'aletik yu'un te ja'bil ba ayotik ini, ya kalbeltik yu'un te majtantesel, te majtanil. Pero ya kiltik aquí en el versículo 8 yu'un Juan que ya yal: Xatsajtay me abaik. Y ya yal, sino ma me